Aphrangsi khei, lammet lamchong lapen jutang jubat kachinghon thek kadokave so Karbi arat aphan pusitame neli ahin pen kardom pajirlo, kardom. Neli men Sar Rohan Bey, Kolomsing Hirong, Volongkom Aji. Neli pini nanglitum aphan isi ning arong mate ning kangsamjet abirta kethan pachini ponji aphansi neli video kaselam-ik. Alam abangke lapu henlo, pini Arkoi chiklo niphai 11, ingdeng pho havar kangthur ateran pen patirpi ponsi pini Rongthilu Rongplingplam ahavar along havar rong aje mate havar feast kebi pon meiphu On Teron sar akehai lapen kongchunbang Jiten Timung sar akehai, alanglitum pen jalim ponsi alanglitum arong kesung keboi lapen kethekthe kerere heihui alam do-an chepatimo pon pen kosonsi kevangjilang apor keplang kephi akhei atum ason mate bang kachingthur muchot muchot arong arup atum pen chepangbar dun thekji ma, kethek kere abangphu atum pen kosonsi mena arong aphan non kethur kimi ove mar atum pen chenglok halabangso havar along kedo sarpi sarpo atum aphan kosonsi aphrang alutin arjapon thekji ma, heihui aphan keponong pipon labangso havar rong aje ahokpet neli ahin pen ning samdunpik chenam pini kechengsi arni talon pon-ik tanglo. Neli abangke dun thek-ik-edetlo jo. Neli methang jongjong asai kedo-ik ajoine seta apor chelong temo ningkan kaprek neli dunji aphan neli ta chesik-ikpo. Lasi komane abangphu jongsi apor do-ik pute nanglitum dun-ik tame, athe kacherap kacheto alir alon kepidun lake ili Karbi akhei kachinghon angthek binong. Lasi lalo isi alam make ako eson palongni pini Rongthilu Rongplingplam havar rong aje ta mesen pini kecheng pen kejut tame mesen pen alir alon ingchoklong pen ning ingsamjin pen kechun ponji aphan neli arnam akengri hirjume hangpon-iklo. Nanglitum jongsi neli video nangkelangdun pen ning samdunjet le pulo tangte neli YouTube channel Sar Rohan Bey Mixes Videos along nang subscribe dun-ik pen like comment nangpidun-ikpo pusi neli nanglitum aphan chetheklo. Lasi kadokave aphan seme dome thakme pini arni keme, kardom.